Naudzubillah. Bacut, bacut, bacut ka sajan gob. Peue nyang gob peugah ka keunyeue. Nyang lôn khawatirkan, nyang lôn khawatirkan. Uroe nyoe dampak nyang teungoh disorot tokoh agama. Hati-hati Teungku. Neukalon uroe nyoe dicaci ulama, dihina dayah, dihina teungku. Ini apa tandanya tu? Peue tanda? Nyoe tanda kemunduran Islam di Aceh sudah berlaku. Nyan neugari. Artinya Islam di Aceh telah terjadi kemunduran yang cukup drastis. Kita mau percaya atau tidak, terserah. Tapi intinya, Islam mengalami kemunduran untuk kita Aceh. U luwa hana peureulée peugah. Dit na ka bansa geutanyoe Teungku nyang beurani, mentah-mentah dihina, dipakat meudhe deungon ulama. Meu'ah Teungku, meu'ah. Neuturi Abiya Kuta Krueng, Abiya Anwar bin Teungku Haji Usman bin Ali di Kuta Krueng. Abiya Anwar, Abiya Kuta Krueng ya jinoe kheun awak nyoe. Hai geutanyoe kheun Abiya Kuta Krueng cit, ilôn Abu ju, Abu Kuta Krueng. Lôn Teungku meu'ah, nyoe lôn peugah bak ureueng droen ka. Lôn sanjong bak nyang hana han lôn jeuet lôn. Lôn gohlom pernah meurumpok ngon beliau secara langsung, gohlom pernah meurumpok ngon beliau. Walau neukalon raut wajah nyan banyak orang yang salah geupeutamsil, geupeutakwil nyan laén ku. Hana muphom. Watée geukalon wajah beliau seolah-olah peue sombong that ya. Dari apa kheun, iya, raut wajah, raut wajah. Lôn han lôn jeuet seuôt barang kaho tu. Cuma jeuet lôn bantah, han mungkin aneuk ulama besar lagée nyan. Nyang namun lôn pribadi gohlom pernah meurumpok. Gohlom pernah. Teukeudi Allah Subhanahu Wa Taala, uroe raya baroesa, uroe raya haji, lôn khutubah uroe raya Indra Jaya, Pidie. U Sigli di khutubah uroe raya. Selesai, geupakat jih ié lé ngon siat. Bék salah lôn bak lé Cék Min kupi nyan. Lôn hantom lôn duek bak keudè tu. Hantom lôn duek bak keudè kupi hana ilôn. Ya raheu-raheu ngon inan lagée-lagée gob hana. Niat teutap bak keudè kupi meunan lôn hana. Memang meunan wasiet. Dua droe abu mulia di Aceh, wasiet bak lôn bék duek-duek bak keudè. Tanyoe teungku kon inan teumpat. Nyan keudroe ilôn hana peureulée lôn peugah keu gob. Maka watée geupakat jieb kupi nyan, geupeugah bak Cék Min, lôn peugah lôn jeuet, tapi bék lam keudè, i luwa, meudarah binéh jalan itu taduek jeuet. Jadi teungoh lôn duek jieb kupi nyan, sekitar poh padum nyan. Lheueh salat zuhur bék na salah nyoe. Tiba-tiba, troh neuwoe Abiya Kuta Krueng Teungku, beliau keunong khatib uroe raya haji nyan di Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Lôn ngon mata nyan barô meurumpok sigoe. Awai na watée meukawen si Nyak Abati Kuta Krueng. Abang Abinah watée kawen si Nyak awaknyan, nyan na lôn langkah keudéh Kuta Krueng sigoe Teungku, tapi hana meuteumé kalon toe wajah Abiya. Ka, baroesa bak lôn kalon sigoe Teungku. Lôn beudôh lom mumat jaroe Teungku. Karab ro ie mata lôn. Ternyata nyang barokon ipeugah-peugah lé gob Teungku, 180 derajat. Kon mandum Teungku. Oh, meunan that di wajah nyan lagée ureueng angkuh, naudzubillah. Mulia Teungku kiban neuturi Abu di Kuta Krueng, Allahummaghfir lahu, nyang keumeunan sosok beliau. Lôn hana peureulée lôn pujoe meunyoe hana, hana peureulée kuat bangga-bangga, hana peureulée Teungku. Nyang nyoe lôn alami, nyang nyoe lôn hadapi, ka lheueh lôn rasa keudroe, nyan nyang lôn peugah. Untuk apa? Bék sampai lé geutanyoe rakyat Aceh memusuhi dan menjauhi para alim ulama. Nyang beutôi ulama neuikuti. Meunyoe hana masalah udeb geutanyoe Teungku terus akan terus mengikuti permasalahan dalam kehidupan. Laju-laju na masalah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Ureueng nyang hina ulama Teungku, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nyan ingat, mati dalam keadaan kafir singoh, naudzubillah. Bék. Tandai, ikuti langkah-langkah ulama. Mulia that Teungku. Gobnyan aneuk ulama keuramat di Aceh. Keuramat. Lôn kalon cukup toe Teungku wajah beliau nyan. Ya Allah, lôn kheun bak Abiya, "Abiya, i muka Abu mandum keu droeneuh, Abiya." Ha, weueh Abiya. Kuputéh, meudoa keu kamoe. Nyan ureueng mulia. Geutanyoe jak bak abu-abu tuha, cit neujak hana beutôi tu, teutap geuyue meudoa keu gobnyan. Bak tanyoe geulakée doa. Geutanyoe tajak keunan tanyoe meudoa di abah abu keu geutanyoe, tapi abu tetap merendah diri, tawadhu. Ya, meudoa keu lôn, beristiqamah lam dayah. Nyan baru beutôi ulama tu. Ilôn ulama tu, meuseu hana tem droe 18 goe dikit, ilôn nyang ulama. Sabab hana geupeurayeuk droe, maka beda ngon tanyoe uroe nyoe, beda, beda. Geutanyoe ho nyang tajak, hai, oh, hana kalakée doa. Peutaba. Peutaba karena doa hana lagot, peutaba, peutaba karena tu. Tapi abu-abu, ulama-ulama inan neuturi teungku, neupeutoe droe, hana geupeurayeuk droe. Hana geupeugah droe geuheba hana. Meugoe-goe teungku, neupeusanak-sanak kalimat. Putéh, doa keu kamoe hidayah. Abiya mulia droeneuh, mulia keuluwarga droeneuh, mandum keuluwarga droeneuh mulia. Ngon beureukat doa ureuëng syik droeneuh mulia that Abu di Kuta Krueng. Allahummaghfir lahu, ya Allah Tuhan. Maksud lôn keuneuk peugah teungku, jangan cepat mengambil kesimpulan. Oh, nyoe ulama, nyoe kon ulama, nyoe kon, nyoe kon. Watée tapeukon lagée nyan teungku, singoh apabila nyoe dapat Allah, nyoe 100% nyan ulama teungku, ho deungon jak nyoe. Lôn lam kitab Abu Tupi Raya na meuteumé hadis nyan saboh. Hadis nyang apabila tahina ulama geutreun bala lhée boh. Barakatim, yarfa'ul barakatim min kasbihim. Yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, lhée boh bala raya. Bahaya that. Maka jih taim droe teuma-teuma. Ngon na ulama dek na seulamat aneuk-aneuk Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang paleng keuneuk peugah. Meunyoe kon karena ulama teungku, kon meunoe kehidupan nyoe beuneupatéh. Beuneupatéh. Neupeulajari Aceh jameun kiban teungku. Aceh jameun teungku. Watée jitamong Hindu keunoe, Buddha, Kristen, macam agama jitamong keunoe jameun. Teumah-teumah bak kayée na di Aceh jameun. Na. Tapi ngon keugigihan para alim ulama teungku, geupok ata nyoe mandum teungku. Terakhir teungku, geupeugah perlawanan Allah. Maghfir lahu Abuya Muda Wali, yaitu dengan peureuté-peureuté Wahabi teungku nyang kai meusareueng di Labuan Haji. Kon buet pura-pura buet ulama geutanyoe. Meunyoe kon nyoe geupok lé ulama-ulama terdahulu, kon meunoe kondisi Aceh. Kon. Dum ka lheueh dum nan geukeurija lé ulama Aceh, neukalon uroe nyoe kiban ka jeuet masalah. Nyang penting, nyang penting. Bukan antara geutanyoe para alim ulama, tokoh adat budaya dan tokoh-tokoh pejabat dan masyarakat pada umumnya, marilah kita bersatu dulu. Nyang neukalon di Aceh hana tatu'oh saoh piléh. Ilôn sabe lôn sampaikan. Nyoe masalah meuh, masalah minyeuk di Andaman nyan. Ipasang pipa. Nyoe simak, nyoe bupah can tanyoe simak. Ipasang pipa keudeh u Pulo Jawa. Sibuleuen seuleusai pipa tu. Hinoe perairan laôt teungku di Blok Andaman hinoe di ujong Aceh, keudeh Pulo Jawa ipasang kujoe teungku pipa nyan, karab lheueh teungku. Banjir barosa rumoh-rumoh ureuëng nyang keunong nyan hana jeulaih lom, jalan hana göt jeulaih, tutu gohlom göt lheueh, hana that ipakoe nyan. Nyang hireuen lôn di pusat pungo budok nyan, pakon watée banjir itu dianggap banjir lokal, kon banjir nasional nyan, tapi minyeuk keupeue jeuet ata nasional. Nyoe lôn pugoe droeneuh hai bansa Aceh, bék neuiem. Apabila memang dilanjutkan dipasang pipa nyan lom keudeh u Pulo Jawa, ipasang nyoe na peue teungku ipasang nyoe. Tutu hana lheueh ka hana keudeh, hana soe peureumeun ka hana keudeh. Jalan lepat di Takengon hana göt lheueh, hana meudalée. Tutu yoh bina rumoh-rumoh tanyoe nyang ka ibamé lé ié hana meudalée teungku. Neupeugah mantong bak bansa geutanyoe, oh apabila pipa nyan ka ipasang keudeh, ka diberoperasi keudeh, hinoe neucét kèh mantong sineuk. Taeu apui nyan hôi jak. Laén hana cara teungku, hana cara. Sabe-sabe lam kandaan teubleuet. Iteumé peungeut geutanyoe Aceh. Makanya sabe keunan kupeugah, teuh hana buet teungku na hafai teuh. Tanyoe Aceh lam teubleuet iteumé peungeut, meunyoe teubleuet, meunyoe lam teungeut itanyoe, yaitu peungeut, meunyoe teubleuet ka keu ipoh maté. Na hafai, na hafai nyan. Lam teubleuet iteumé peungeut, meunyoe teungeut maté ipoh. Nyan kan lam teubleuet tanyoe ureueng nyoe. Pasang pipa keudeh, sudot. Sudot ju mandum, kacok ju bak asrama tu, kacok ju. Ikei tu uroe malam kumdoa, "Ya Allah, neupeulham keudeh Jakarta nyan." Ilôn ku ragu teungku, meu'ah. Nyan Monas. Monas, neuteupeue droeneuh bak pucôk Monas nyan na meuh teungku lé, padum 25 kilo. Lé 25 kilo. Nyan hana jeulaih lé, neupatéh bèk bak nyan, itu jalan aku kali gantoe. Hai awaknyan, atra gob, atra jih teungku. Maka jih kupeugah Fir'aun, Fir'aun, Fir'aun. Fir'aun kana geupeucrok Nabi Musa, teuingat droeneuh kan? Nyang bak 10 Muharram teungku. Bak 10 Muharram, geupeucrok Fir'aun nyan, geupeucrok Nabi Musa, sampai teuk u teungoh laôt, teuplah laôt, biasa deungoe nyang putar dasar cat bulan kan ya. Ha? Pokoknya nyang paling kena peugah apa? Fir'aun. Fir'aun itu adalah lakab bagi pemimpin yang semena-mena rakyat. Dilakab dengan tadikan yang geupeugah lé Allah dalam Al-Quran. Sengaja Kami utuhkan jasadnya untuk pelajaran bagi kaum setelahnya yang uroe nyoe di Mesir nyan, jasad Fir'aun. Nyan masa Fir'aun masa Nabi Musa. Óh lheueh nyan Fir'aun masa geutanyoe ka lheueh na tu. Cukup brok manusia tu. Dek na polemik uroe nyoe hana lé, tatanan huköm ka abéh hancô Teungku meutuah. Lôn nyang hai kuteumike, dek noe ka Indonesia mantong yue tundok, geutanyoe keudeh yue diraheueng keudeh tapi selesai. Watée jipeuék minyeuk, bamai galak jih, i Bahlil nyan pih bamai galak, peugah cerita jih. Hai kuteumike, teuh kuingat dalam bab politik nyoe Teungku, awaknyan kan trang-trangan. Trang-trangan ipu bangai tanyoe, tanyoe tateupeue. Tanyoe tateupeue tinggai ipu bangai tanyoe, teugeurihing-geurihing lom. Makin dewan-dewan geutanyoe, ya, tiep mubeu hana berjaya. Lé kupeue dewan dominan pun meureutôh, menteri-menteri di Indonesia meureutôh. Tapi kalau kita lihat daripada kinerja mereka, kontribusi apa yang sudah mereka kontribusikan untuk rakyat, dumnoe treb ka idong Indonesia, ni sikali-kali dak. Inoe, malam nyoe bèk kuwoe ikèe, na awak pemerintah nyoe tiduk nyoe dak. Kok icah ikèe. Lewat ka jeuet lé dewan-dewan laén jih. Iban Aceh, dewan, seungab sit, seungab, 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 seungab. Im nyoe mandum, hana ukeue. Preh meudoa keu 7 uroe 7 malam, lam geulung kok Aceh-Aceh lé Tuhan, tiap leumah saboh-saboh. Tapi na rukuk peugah nyoe, ya, abi ni pun ah, abi pun. Rukuk bahasa ai kudun-dun. Icah Teungku. Na pernah sigoe kujak bak neujoh Teungku meurumpok ngon anggota dewan DPRA Teungku, bèk soe bèk lé nan. Nyoe tuwoe nan. Sabab hana kuturi gobnyan. Makanan, makanan, makanan. Ngon makanan kupeusadeue nan ngon nyang meuhan teuingat ku. Seafood, seafood. Oh, berarti ayah food, ayah food. Ya, nyoe nyang inoe ju kupeugah. Lôn meurumpok ngon gobnyan Teungku bak acara nujoh gob. Tapi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak bansa lôn Teungku. Lôn tipe ureueng watèe meurumpok ngon dewan Teungku kon boh lam, jaroe lam saruek boh meunoe hana ikèe. Ikèe kon peureuté-peureuté nyan. Bak tanyoe kop jai penjilat. Kop jai. Bèk lé kutanyong bak droeneuh na peureulèe neuturi penjilat inoe bak tanyoe. Neu ju asai meurumpok ngon anggota, asai meurumpok ngon ureueng kaya. Bosku, nyan penjilat. Anggota asai meurumpok ngon ureueng kaya. Bosku, nyan penjilat. Penjilat. Bosku, abangku, abang da. Nyan keuh nyang lidah keu lidah asai tu. Malèe meusiribèe atan. Ilôn meurumpok ngon dewan meu'ah. Meurumpok ngon ayah food nyan kan. Ilôn hana kuteupeue gobnyan dewan. Hana kuteupeue gobnyan dewan. Nyang kuturi ngon gobnyan, karena dari satu partai kan. Ngon gobnyan nyan tetangga ngon lôn Teungku. Soe nan, Teungku Adhar, bèk salah lôn. Lôn turi, lôn Marsha, biasa wah. Icukée lé awak nyoe ikeu meunoe. Teungku udeh nyan ayah food. Food pu ka. Ayah food, ayah food, anggota dewan, anggota dewan nyan. Nyang padum boh periode ka. Nyang keu hana kuturi, sabab keu hana kuat meulih bak dewan, ka hana kuturi pula. Nyang ikeu gobnyan. Duek di nan lheueh pajoh bu bak khauri nujoh gob Teungku. Nan teupeu lôn tanyong bak ayah food nyoe mantong udeb. Meunyoe göt rekaman nyoe eunteuk akan trok rekaman bak gobnyan. Lôn hana peureulèe teumakot Teungku. Karena nyoe atra nyoe. Watèe duek ngon gobnyan lôn tanyong bak gobnyan. Ya, neupeumeu'ah lôn. Lôn tanyong bak droeneuh dan sampaikan kepada rekan-rekan dewan yang lain yang na di DPRA. Dan bri deungoe lé dewan-dewan DPRK di mana pun kabupaten di Aceh. Dan meunan cit dewan-dewan yang na di DPR RI, DPD, dan lain sebagainya. Dewan untuk yang dari perwakilan Aceh, deungoe siat. Lôn tanyong bak ayah food, neutanyong siat bak dewan laén. Pajan tacok pulang Aceh? Aceh nyoe pajan tacok pulang tamat keudroe teuh bèk lé meugantung ngon Jakarta. Na pernah neuseumiké nyan? Peugah nyan, hai. Sang hana cara. Pane cara teuma droeneuh ka meurumpok lumpoe inan. Ka lalé. Visi misi geutanyoe peue atra. Kalaupun hai tacok Aceh nyoe secara mutlak tamat keudroe teuh, setidaknya adalah itu butir-butir MoU nyoe padum boh nyang ka diselesaikan. Hana cit. Jadi tujuan geutanyoe tapiléh perwakilan, tapeuék, tausung kepada DPRK, DPRA, itu untuk apa? Awak droeneuh meulih keudeh bak Jakarta, neuiem inan. Ubena persoalan, kalian tidak menjadi perwakilan bagi kami. Lôn tanyong, droeneuh kinerja awak droeneuh inan untuk mengontrol kerja, yaitu pemerintahan di pusat. Awaknyan jipeuék minyeuk, awak droeneuh sidroe hana teumeuseu. Maka jih lôn peugah ureueng chik lôn, tanyoe sabe-sabe lam keunong peungeuet. Ateueh nama berdasarkan daripada jalur partai, tujuannya untuk menindas rakyat. Kalian mau percaya, terserah. Hana jalur tanyoe, Teungku, untuk udeb senang hana cara, Teungku. Semuanya di mereka. Jinoe neusi pelajari siat. Bagaimana hukumnya dalam Islam ketika pemerintah menerapkan pajak dan sedikit memaksa kepada umat? Pakon hana soe musoh? Nyan droe nyang ka neubuka-buka kitab nyoe, maaf, maaf. Droe ka neubuka-buka kitab, ureueng nyoe, neueu lam kitab lumbôi padum, pu kitab soe karang pat ipeugah inan, yaitu wajib sepenuhnya tabayeue pajak kepada pemerintah. Nyan ci peugah dah. Nyan seutôt siat nyan. Sabab na ureueng telepon droe keu Teungku, peue neupeugah droeneuh hana wajéb pajak segala macam itu. Oh, peue hana wajéb pajak, wajébnya, pajak nyan untuk peugah jalan. Neujaweueb siat pertanyaan lôn. APBN negara 80% dari pajak rakyat tu. APBN. Anggaran pendapatan belanja negara, péng nanggroe, péng apa itu NKRI, negara Indonesia, 80% dari pajak nyoe, Teungku. Pertanyaannya, hasil bumi, tambang, tambang meuh, tambang batu bara, pulom, tambang minyeuk, tambang nikel, pulom, tambang biji besi. Ho péng nyan mandum. Maka jih nyoe kan karab 17, nyoe kan karab 17, ho nyoe, karab 17 Agustus nyoe. Harôh siap-siap. Ubena tambang mandum puwoe pusat. Geutanyoe rakyat tarék-tarék tambang keudroe deungon dayah rumoh tu. Cok. Nyan teuk tanyoe-tanyoe nyang na dalam perangkat-perangkat desa tu neucok péng-péng gampông bacut neupeugah tarék tambang laén buet pih. Buet-buet pungo nyan dum ureueng peubuet. Bèk lé ka jeuet neuseutop nyan peugateun Belanda. Pajan phon dia itu difungsikan pajak, yue deungon takue rakyat, dipaksa rakyat yue bayeue pajak. Buet Belanda. Nyoe uroe nyoe Teungku, watèe peue keu nan nonton bola, nonton bola, keu nyoe kadang dong Belanda, kadang dong Belanda, Belanda nyan adalah penjajah, penjajah hana tadukong, hana tadukong, beutalo beukeumah man, nyan watèe nonton bola. Uroe nyoe taudép sistem jih sistem Belanda, mandum A ka. Trok pucok gu keudeh bangai. Meunyoe han, bukeubiet han. Maka kembali lôn peugah bak Yahud, lôn peugah bak rekan-rekan, anggota dewan mandum, tolong bicarakan bagaimana Aceh nyoe beujeuet tamat keudroe. Droe tamat, droe teukelola. Peugah bak Mualem, jak yue peusiap droe ju 2029, tapi keu nyan keudeh keu calon presiden. Nyoe hana cara tamayum, Teungku, hana cara. Nyoe teumayum sabe-sabe, Teungku, meu'ah. Neupreh tanyoe geuh akhé kap situ nyoe. Hasil-hasil droe di bumoe, bumoe droe diikut, icok lé gob. Tanyoe ka keusangak tanyoe. Mandum atra gob man, Teungku. Lôn meu'ah, meu'ah. Man, meunyoe memang neuakui lôn ureueng Indonesia ka keuh neuakui, hana neuakui, beu-17 geu nyan, hana urusan keu nyang peugah. Ya, ikut-ikut pemilu bagi lôn hareuem ikut pemilu. Lôn peugah. Lôn keu lôn, lôn hana kupeuhareuem ureueng droe. Lôn hana kutam awak droe. Lôn. Meunyoe lagèe nyoe sistem ipeugöt idéh watèe, hareuem kuikot keu kupeugah. Pakon? Karena Allah geubri akai keu lôn, geupeucarông lôn, kon geujak ikot ureueng bangai. Lôn beu-ék kutarek ureueng bangai, beu-ék kupeucarông lagèe tuntunan dalam Islam. Neubuka kitab, yaitu Minhajul Abidin, neupeugah lé Imam Ghazali na dalam nyan, akai adalah hadiah istimewa nyang neubri lé Allah. Maka pergunakan akal, Teungku, bèk sampai peubangai lé gob. Nyang peubangai, Teungku, uroe nyoe ijazah hana empat lom, nyang peubangai tanyoe. Ijazah hana empat, tanyoe uroe nyoe pungo bak minta ijazah. Nyoe minta keureuja, ijazah beujeulaih, SKCK, dumpeue beuleungkap, beuleungkap barét. Sementara presiden, uroe nyoe ijazah hana empat lom. Maka carông, carông, carông. Oh, tengok umi, peubloe tanoh-tanoh, yue jak kuliah namiet nyoe hana ijazah. Lôn jameun kon ka lôn peugah kan, hana peue neumeulumpoe Teungku dalam sistem pemerintahan hana. Neupeulahé neubuka sejarah, Rocky, apa ya, Rocky. Nyoe nyang cetak peradaban kehidupan manusia nyang keu hantu blau nyan na, jin nyan na. Rockefeller nyan na. Yue peugöt jih, nyoe meunoe manusia nyoe kan, nyoe meunoe payah deungoe nyoe banjara nyoe sikula nyoe tabentuk keupeue, sikula ujian nyoe tacok ureueng supaya ngak na nilai-nilai gak keupeue, awaknyan untuk pekerja. Untuk kerja. Bak soe keu bak awak hana sikula. Tanyoe yue jak sikula, yue kerja bak jih. Mangkong pungo. Kiban lé pikiran tanyoe. Lagèe tanyoe ureueng kaya Teungku. Ureueng kaya, buet jak cok péng bak bank untuk buka usaha. Tanyoe ureueng gasien peubloe ureueng phon, cok péng jak keubah bak bank. Péng tanyoe gasien jak keubah bak bank. Péng nyang kana bak bank ijak ureueng kaya icok. Icok lé ureueng kaya ipeugöt modal usaha. Ibuka pabrik, ibuka kafe, ubé raya. Nyang kerja soe? Nyang keu tanyoe. Maka bangai. Lagèe aku teumiké keu tanyoe. Teukudu, ya Allah, jimeunoe ka kehidupan nyoe. Peue hana lé keupikiran tanyoe untuk bangkit? Teungku, peunemu bola lampu ureuëng Islam, peunemu kesehatan ureuëng Islam, peunemu dumpu, peunemu pesawat terbang Islam, semuanya Islam. Kalian pelajarilah. Tapi diputarbalikkan fakta, jimat kendali lé kafé, Teungku, supaya bisa dimanfaatkan Islam nyoe dipeugét keu perbudakan, Teungku. Jeuet keu budak, tanyoe takeureuja, tapoh-poh droe teuh, takuntép péng. Nyoe neupreh uroe teuk i tamong awaknyan, Teungku, jak cok asuransi, jak cok pajak, Teungku. Lôn bak-bak dakwah kali kupeugah, meunyoe ijak awaknyan jak tetet asuransi, jak lakée pajak, neupeuteubiet parang jameun, parang Teungku Uma, neutanyong na icuri parang. Bék lé teumakot, bék lé bangai. Ka lheueh jameun masa Soeharto, Teungku. Brok that masa Soeharto, tapi Soeharto mantong item peugét seumeujid. Ipeugét seumeujid, geukheun seumeujid Pancasila jameun. Icok péng daripada rakyat, kuatra ikembalikan kontribusi daripada negara kepada rakyat, na jak peugét seumeujid. Na seumeujid di Aceh, Teungku, geukheun meuseujid Pancasila, nyan brok-brok Soeharto kupeugah. Tapi na cit seumeujid. Nyoe uroe nyoe ureuëng chik bak meutuah nyang berbahagia, meunyoe memang ka jeuet meunoe bak droeneuh, jalankan terus. Jadilah kalian budak daripada mereka-mereka yang tidak mengenal akan Tuhannya. Tanyoe nyang ka tabeuet, ka tapelajari akan ilmu-ilmu Allah, baik itu dalam Al-Quran, sunnahnya Rasulullah, lewat para kitab, para alim ulama, ka jeuet tanyoe. Pakon uroe nyoe tanyoe, Teungku, leumoh dikeue peujabat. Ikeue peujabat meunoe. Lôn han, Teungku. Teuingat lôn Imam Bukhari. Lôn tanyong bak droeneuh, neuturi Imam Bukhari? Imam Bukhari neuturi? Hana jeuet Imam Bukhari. Kon Imam Bukhari lé jinih nyan. Nyan Imam Bukhari cit. Tapi nyan masa tanyoe, Teungku. Mak lé pajan jeuet keu imam hana kutok jan dikée. Kadang ukeue tu jeuet keu imam, tinggai meudoa-doa lah. Hamba kan? Imam Bukhari, Teungku, perawi hadis. Nyoe pelajaran, bahkan mungkin payah tapeugah nyoe untuk santri-santri kita, ya. Kita nyoe tabeuet uroe nyoe, Teungku, untuk jeuet takendalikan diri kita nyoe, bék jeuet keu budak gob nyang hana beuet. Gob hana sikula, meuijazah hana empat, tapi peubudak geutanyoe ureuëng nyang na ijazah leungkap. Gob hana meuyak beuet, meuturi kitab tan, tapi jipeubudak geutanyoe ureuëng nyang ka tamat beuet. Nyoe hinoe hana logis sagai kehidupan. Ha? Imam Bukhari beureutoh carông, Teungku. Meujuta hadis, kon pura-pura. Tapi suatu ketika, lagée nyan meugah gobnyan ulama hadis, geupeurintahkan lé raja, undang dia Imam Bukhari. Undang keunoe istana lôn, peugah, yue bacakan hadis-hadis nyang gobnyan hafai bak aneuëk lôn, ikheun lé raja. Ikheun lé Imam Bukhari, "Han lôn jak aju." Kheun lé peungawal, "Neujak aju nyan puk jai ju amplop." Nyan teutap na nyang na juta-juta nan. Nyan bahaya that nyan. Geupeugah lé Imam Bukhari, "Bu, meuhai that hadis daripada Rasulullah, meuhai that agama Allah, han kuat rhoh-rhoh ikeue raja, han kuat rhoh-rhoh ikeue peunguasa. Tapi dia kan adalah raja kita, raja tetap raja. Tapi meunyoe jak peurintah lôn yue jak rumoh jih, berarti lôn kuat adée iéleumé nyan dum murah iéleumé Allah, tidak. Iéleumé sifatnya itu jak cok, kon jak jok, kon. Sabab hana iéleumé tajak jok, Teungku. Iéleumé tajak cok supaya hidup keberkatan. Jak cok iéleumé. Mahan tem jak. Han, neupeugah saban raja meunyoe peureulée iéleumé, yue intat aneuëk jih keunoe bak teumpat lôn, bak pondok lôn, hinoe kupeubeuet. Hana gaji beutujôh goe, tapi kon lôn jak peubeuet aneuëk jih, aneuëk jih jak intat keunoe bak lôn. Itu adalah pedoman kita orang beriman. Bék asai nyang undang bacut kana raseuki bék, Teungku, ilikot gob tajak nyoe. Nyang geulaknat lé Tuhan, kon hana geuteupeue, Teungku. Ha, nyan ingat. Iteupeue beurita nyan lé raja, Teungku. Iteupeue beurita nyan lé raja. Beungéh that raja. Sampai kan itu kan nisbah daripada Bukhara. Imam Bukhari nisbah daripada Bukhara, tempat gobnyan tinggai. Difitnah gobnyan sampai diusir, Teungku. Nyang ban difitnah ulama apabila hana taikuti keinginan daripada penguasa. Akankah geutanyoe nyang ka paham agama uroe nyoe bertekuk lutut tunduk di hadapan penguasa? Itu pertanyaan. Ka seb, Teungku hai, kon hana tateupeue permainan dum. Dek na toke tramadol di Jakarta, Teungku, tatem jak keudeh tapeusijuek keudè gob. Ku hana tateupeue nyan usaha haram. Tapi hana ubu, Teungku, nyan, yaitu jeuet dah itikeuet, bék lé neupeubangai gob, bék lé neupeubangai gob. Eunteuk gob imat haba droeneuh rhoi pajoh hareuem. Tanyoe tapeubiyeu droe teuh dalam bab hareuem, maka masalah maruah droeneuh itu terserah. Ho nyang neuba, neuba, neupeureuet, neupeureuet, neupeuhina, neupeuhina. Tapi nyoe jeuet keu patokan huköm. Até na ureuëng-ureuëng sabe lagée nyan, Teungku, beukeubiet-keubiet. Maka jih nyoe sabe lôn peugah, tanyoe, Teungku, beuna persatuan. Meunyoe ka tapeugah han jeuet jak, beumaté bék jak. Meunyoe tanyoe hana iboh yum di kalangan pejabat, watée diundang lé pejabat, bék jak. Nyoe sabe kupeugah. Tapi singoh keucolongan. Bangga diundang ilée deungon hai peugah umbul-umbul beu nyang lagak dapur. Oh, sambut dengan meriah. Nah, hai jan iku uak manok kada jai. Hana prinsip. Maka jih hana iboh yum bék neupeusalah. Bubit-bit laju. Bila peureulée telepon, teungku sabe teungku telepon. Hai, kiban na undang. Nah, kiban bék jak. Bit, bit, bubit, bit, bék jak. Bék jak meusidroe. Keuneuk jeuet mudeb teungku. Sabat-sabat tanyoe hai deungoe teungku. Dek noe ka morat-marit kocar-kacir dalam syariat Islam di Aceh. Soe na peureumeun lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe teuh lôn peugah lagée nyoe seolah-olah lôn nyang paleng peduli. Nyang keu meunan teuh ituding lé awak nyan. Peuté ceurapée-ceurapée nyan teuh ipeugah, tantang jih, jih nyang na beutôi, jih nyang na peureumeun keu agama. Nyang kupeugah ilôn persatuan geutanyoe ka hana lé. Pakon han tabangkét, tapeugét saboh forum. Tanyoe bék tapeurayeuk droe teuh, mandum tanyoe sama dalam pandangan Allah. Kenapa kita tidak mau bangkit dalam hal untuk tapeudong agama Allah lagi di bumi Aceh? Hana! Oke, tanyoe papa nyang na omplong-omplong nyang kiban bacut hak aju keunan. Ilôn kuteujeuet pastikan nunggu beuh. Neulih aju. Gohlom iteumé maté droeneuh awai geupeuhina lé Allah. Nyan neumat haba nyan. Nauzubillah. Lôn bak beugasien gua hana bantu beutujoh blaih geuh. Peugah nyoe, nyoe hana geuh tanyong ngon. Kita bukan, apa namanya, kon tapeugah tayue meumusoh ngon pemerintah kon. Kon tayue koh garéh ngon pemerintah kon. Lôn muphom di dalam bab nyan. Bèk teuntang-tang, kiban teungku lagèe nyan geupeubicah, geupeupisah-pisah antara teungku deungon pejabat. Pejabat-pejabat Fir'aun uroe nyoe hai tem deungoe haba teungku. Tanyoe teungku bubu keunan. Koh garéh ju sigoe ngon ta-eu jih mudeb hana teungku lagèe lôn peugah ya lagèe ubé nyang ka dakwah-dakwah nyang ka u likot lah. Meunyoe memang di kalangan soe uroe nyoe jak peukreueh urat takue ngon teungku, mupakat mandum. Daerah teuh umpamanya, peue di Aceh Timu peugah ubé na teungku di Aceh Timu, meusidroe bèk jak. Dan meunyoe meuteumé teungku teutap geujak likot tanyoe teungku, meunyoe meuteumé teungku nyan pun teupeu leumpang. Beukompak, meunyoe hana teungku hana soe peureumeun lé kepada agama Allah Subhanahu wa Taala, ureueng syiek lôn pop sedih, sedih that. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, buka kembali kepada yaitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dek nan tantangan. Tapi dek nan geubalah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teutap. Watèe geubaca zikir, hasbunallah. Makanya dalam buleuen Muharram, meunyoe dalam riwayat, bak 10 Muharram, neuyue baca zikir, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tawakkal 'alallah, la haula wa la quwata illa billah." Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, geuyue baca 70 goe. Keupeue teungku fadilahnya? Fadilahnya dari Muharram nyoe keu Muharram thon ukeue geudeh oleh Allah geutanyoe teungku daripada keburukan-keburukan dan segala yang membahayakan geutanyoe dan selalu dalam neuplè rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Neubaca 70 goe, anjuran baca di 10 Muharram bak uroe Asyura. Tapi karena kita mungkin gohlom tateupeue atau hana sempat tabaca atau kelewatan, maka hana salah teungku. Mari kita muliakan kedatangan bulan Muharram, yaitu dengan banyak membaca zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, dek noe kehidupan geutanyoe ureueng syiek lôn. Peue na le that tantangan untuk nanggroe akhirat. Peue sagai neupeugah lé ulama dalam kitab Sirus. Kelakuan manusia itu hanya ada empat. Peuet boh. Adak barang kaho, tagrôp barang kari, model ureueng tetap ada empat kelakuan. Nyoe bak kelakuan nyoe teungku, mari sama-sama ta inspeksi diri. Peue na roh lôn hinan? Meunyoe memang na kiban cara tateubiet, supaya bèk jeuet keuna masalah. Yang pertama, kelakuan manusia. Bèk salah lôn teungku lam kitab Sirus. Jilid 2 halaman 115, 125 woe lôn. Meunyoe tabuka kitab meunoe nyang rot blah wie. Nyang geupeugah dinan, kelakuan manusia itu dibagi empat. Peuet boh, sidroe-droe ureueng peuet boh kelakuan. Pertama, nyoe lôn peugah tajam-tajam bacut umi. Yang pertama, kelakuan manusia adalah manusia tempat menerima datangnya akan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, manusia tempat menerima datangnya bala atau musibah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Yang ketiga, manusia adalah tempat neukirém akan ketaatan, neubri ketaatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang keempat adalah manusia sebagai tempat kemaksiatan. Lôn ulang, Yang pertama teumpat teurimong rahmat, yang kedua teumpat teurimong bala, yang keulhèe teumpat teurimong ketaatan, yang keupeuet boh nyoe, ban peuet boh nyoe mandum geutuntot lé Allah. Tapeugah bacut sapat mantong supaya tanyoe bèk keunong tuntutan. Yang pertama, manusia tempat menerima atau datangnya rahmat Allah, teuntang nyan geutuntot geutanyoe. Rahmat nyang ka tateurimong daripada Allah Subhanahu wa Taala geutuntot lé Allah syukur. Adakah dia menerima nikmat dan rahmatku lalu dia mensyukurinya? Kalau tidak, keunong tuntutan rahmat Allah. Ureueng chik lôn. Saboh uroe, sidroe aneuk muda, sidroe aneuk muda peunasaran. Oh watèe peunasaran jitanyong bak Allah, "Ya Allah, apa ibadat yang paling Engkau agungkan? Peue teuma ibadat nyang paleng agong?" Hana lé ibadat nyang paleng agong, Teungku, memang ka geukeubah. Seagung-agung ibadat itu diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad. Nyan pertanyaan nyan terjadi kepada kaum Bani Israel masa Nabi Allah Musa alaihissalam. Maka geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, keudeh kepada umat Nabi Muhammad semulia-mulia ibadat. Geutanyong lé Nabi Allah Musa alaihissalam, "Peue na manusia dalam masa lôn, bak masa lôn jinoe, peue na yaitu ureueng nyang mulia, nyang santeut deurajat, nyang toe, nyang jeuet keu teutangga lôn eunteuk di nanggroe akhirat?" Na, neupeugah lé Allah. Tajak ju keudeh Musa, eunteuk ideh meurumpok aneuk batèe raya saboh. Tajak ju, geujak ju Nabi Allah Musa alaihissalam trok keudeh meurumpok aneuk batèe nyang saboh. Neupeugah lé Allah, "Tapéh ngon tungkat gata Musa." Geujak Nabi Musa. Jitanyong meunyoe le that baju MBG memang le teukeujot nyan. Memang kan. Watèe geuphok batèe nyan lé Nabi Musa, teuplah batèe nyan, na aneuk batèe lom di dalam. Hireuen Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na batèe lom." "Taphok sigoe teuk Musa." Puam geupéh sigoe teuk. Na batèe lom lhèe neuk. Geuyue péh sigoe teuk Teungku, ternyata di dalam batèe nyan Teungku, meu'ah, na ureueng Teungku. Na ureueng meuratéb nanggroe. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, ureueng nyoe?" Neupeugah lé Allah, "Tatanyong keudroe laju Musa, tatanyong keudroe." Ureueng nyan meuratéb Teungku, meu'ah, geuduek lagèe ureueng duek tahiyat meunoe. Meuratéb keudroe. Jak Nabi Musa, bri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teukeujot Nabi Musa geutanyong, "Ureueng kah?" "Memang ureueng." "Ma peubuet droeneuh lam batèe?" "Lôn ibadat-ibadat nyoe." "Pajan ka neuibadat?" "Ban mantong." "Kon pajan, ban nyan pajan?" "Dubna trép ka droeneuh inan ibadat?" "600 thôn." Lam batèe nyan 600 thôn ka ibadat. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ma hana deuk-deuk kah?" "Lôn mandum deuk-deuk mandum ka geutunai lé Allah." "Ma hana kajak-jak WC?" Pasti tanyoe keunan teuingat, karena kan taat-taat that tanyoe taibadat. Brik siat, jak bak keudè. Brik siat, taéh. Brik siat, na lah keugiatan. Tapi ureueng nyan 24 jeuem, 24 jeuem lam batèe, ho rot geuteubiet. Tapi sabe-sabe lam ibadat, geusumbayang, geumeuratéb, sumbayang, meuratéb, sumbayang, meuratéb. Maka wajar geutanyong lé Nabi Musa, "Ma hana jak-jak WC?" "Hana WC bak lôn." "Ma makanan?" "Makanan hana makanan laén. Lôn teuh lôn meuratéb watèe ka deuk, sabe timoh bak geulima, bak ujong tu'ôt lôn, iteubiet boh saboh tok." Peuet mata tu. Nyoe lôn bri contoh na. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Watèe ka trok deuk, geupeugah lé aneuk muda nyan, watèe ka trok deuk bak ujong tu'ôt. Meunoe, deuk hana tapraktek, hana peugah tu. Nyang meunoe. Nyang meunoe kan? Itimoh ju rot blah noe Teungku, itimoh bak geulima nyoe. Santeut ngon ulèe gobnyan, iteubiet boh saboh, saboh, boh geulima. Maka gobnyan asai ka sép deuk that-that, hana peureulèe geuingat keu boh geulima nyan Teungku. Asai ka sép deuk geupeugah, geubuka mata, cit ka na boh geulima nyan. Geupot boh geulima nyan, geupajoh laju, lheueh habéh geupajoh kan saboh tok. Habéh geupajoh boh geulima, geumeuratéb lom. Subhanallah, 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 Allahu akbar, Allah. Meuratéb lom. Watèe ka sép deuk, ban geubleuet ka na lom boh geulima. Kan nyan geupeugah. Hireuen Nabi Allah Musa, Teungku. Tang-tang keu mangat lagèe nyan, Teungku. Mangat that lagèe nyan timoh keudroe. Nyan até ka geulhat, Teungku. Até ka geulhat bak Allah. Ka neubi, ka keu neubi, meunyoe hana ka keu geupajoh kalimat nyang meurakeb, teubi keudroe. Beda ngon geutanyoe. Tanyoe beda. Tanyoe bak Samadiyah, dia tajak nunggu kata, tableut lé kai beuet pulo. Jadi pelajari keudroe juga, dia Samadiyah. Samadiyah di gampông-gampông nyoe kan, kan bak droe ideh. Jiôh di langét, langét keusa. Neueu peugöt Samadiyah, Teungku. Makanya teungku peugah ilôn, meunyoe teuh tajak tasisihkan watèe bacut, tajak u dayah, tajak u dayah gurèe neupeurunoe kamoe Samadiyah. Tan soe jak. Samadiyah mah. Samadiyah di Aceh ureueng turun temurun, neupatéh bèk neusimak. Nyoe contoh. Nyoe tengok jak Samadiyah bak rumoh gob. Kon jak meururun juga dia. Assalamualaikum. Oh, ka trok. Piôh, piôh, piôh. Duek ju. Nyan teuh duek-duek kan. Mata kan sesoe, ya geukalon rot pintoe toh teuh ibeuk idang. Na ureueng nyang maki lam kawan keunoe. Tanyoe jiôh that nyoe, enteuk teuh peugah silakan pajoh bu, tanyoe keuneulheueh antri. Macit beuneh pintoe di situ. Tik mi nyang campeuen pri teuka. Watèe mulai, nyoe neusimak, enteuk bèk timbul fitnah. Kon jak mé fitnah keunoe bak droe, enteuk neusimak dalam peugah nyoe, nyoe bukon. Mulai lam Teungku Imum. Adak barangkaban teutap Teungku Imum nyang teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe geutanyoe tasamadiyah kepada almarhum atau almarhumah nyang panan, ya, ya, ya. Nyan kan tipèk-tipèk nyoe, kan modern nyoe. Meunyoe jameun ni na tipèk hana printer jameun. Oh, watèe kan peugah, khususan ila ruhi. Jameun. Jameun meunan. Nyang so, geuteumé kheun so, na ila ruhi so. Jameun. Ureueng ka geutipèk-tipèk. Wahai Teungku Imum, takirimlah samadiyah empat nan almarhum dan almarhumah sama-sama dengan lahul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khususan lahu Al-Fatihah. Nyoe teuh kheun Al-Fatihah, neungieng rata babah nyang ikot samadiyah nyan. Al-Fatihah warahmatullah. A'udzubillah. Nyan neukira ju bunoe ka lheueh geukasat lé Teungku Imum nyoe takirém keudeh keu manyét. Nyang geukirém, nyang teungoh iplueng nyan, nyoe bahasa kirém nyoe, bahasa kirém ya. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususan ila arwah yang sebenarnya. Puang lagi, nyan nyang teungoh tabaca nyan. Udeh bak jeunazah, bak manyét nyang teungoh tasamadiyah nyan kan. Jadi, nyang trok nyang teungoh ijak keunan teungku peureté pu. Alhamdulillah. Nyan neubayang aju, neubayang aju teungku. Nyan kon tabak trok keudeh teungku, kon tabak. Kuci tapak trok. Nyang lagèe nyan taseudekah keu gob. Nyan tanyoe nyang pimpin samadiyah. Nyan Teungku Imum lagi neukalon teungku meukuboh-kuboh ié babah. Astagfirullahalazim. Bukak-kak igong Imum awak nyoe ya, awak nyoe. Oke, biasa. Astagfirullahalazim. Amin kulli. Nyan jadi keu cukeh awak nyoe. Trik, trik. Hadi bahan trik baru tom lagi. Trik, trik. Kan nyang peureulèe bagah, ka baca ju dua krek, keu awai ni. Keu bujang nyoe kon mita bu, kon buat Maria. Nyan bak baca doa tu, bak baca doa. Neupeuratilah, bèk teuntang-tang kuat mé fitnah ilôn keunoe kon, bak baca doa. Jadi tanyoe teungku bi manjan nyoe maah, maah, maah. Tanyoe tabaca doa bak ureueng meuninggai teungku, bèk habéh tiap rawon doa teungku, geutatrép. Ladôm cok keuseumpatan di tanyoe teumpat laén, hana yue baca doa, nyoe hinoe-hinoe kucok can ikei. Igoe watèe ibot jaroe na nyang hai ibot lé teungku ka rhot keudroe jaroe. Keuneuk awak nyoe. Awai careuek jaroe geuhon ka peunoh ngon doa. Padahai lagèe nyan teungku. Tanyoe geuundang, tanoh tajak keunan tajak meudoa keupada si manyét, keupada si manyét. Keupeue tameudoa keulileng donya, teungku ka trok u Ka'bah, Madinah, u Mesir, abéh takeulileng, baru tawoe lom keunoe keu manyét. Manyét ideh ka grah ka ipreh na. Ikheun sabé-sabé manyét ideh. Meudoa na i rumoh kèe, tapi keu kèe na trok-trok. Tabadoa kaya rawon, rata ureueng nyang rawon tu. Tip that! Tabaca nyang khusus mantong. Tajak keunan ibu-ibu tanyoe lé ureueng po rumoh ibu-ibu kan. Keupeue, yue meudoa keu keuluwarga gobnyan, keu keuluwarga gobnyan tameudoa. Nyoe pih tameudoa keu keuchik, keu camat, keu teungku imum, keu peujabat, keu gubernur, gubernur Aceh, keu blok Andaman nam minyeuk beureucok. Pungo teubarek pungo. Bèk panyang that, bèk panyang that. Ladôm na gunanya nyoe, sampai teungku dia pula kan. Ladôm na teungku teuh geubaca doa Samadiyah teungku ada. Hana kutuho lé geuraun teungku trok bak doa peutrang nami baca. Kiban dan buet jaroe nyan. Hana tuho lé buet jaroe. Nah, aneuk miet muda makin-makin nyan ya. Hidup meunoe. Dari meunoe jih serius dan amin ya Allah. Amin ya Allah. Karena habéh-habéh amin ku. Ikeu mangan habéh-habéh ku doa nyoe. Tiang hai lé kukheun amin. Bèk lé kakheun. Makin ban jaroe, jaroe ka peuduek ateueh tu ju. Mé tayong lé gok pu tiga ka puo jih ka le ka teumé Melayu. Aneh le ureueng beugateng-beugateng meunan. Sabab tanyoe pulang nyang deungoe-deungoe nyang kadeuk, nyang kadeuk laén lom. I teungku pih kadang-kadang hana mampu lé Allahumma. Tajai ka Allahumma, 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 Allah. Hana teupeu lé, pokok jih Allahumma. Di ureueng deungoe pih Allahumma amin di ganya. Amin puho hana mampu lom. Icé teuh kuingat ka, keujeuet bunoe ka beugateng, ya Allah Tuhanku. Iron gohlom lôn teumé keujadian. Iron gohlom teumé nyoe. Maaf. Meunyoe keunong niat Samadiyah bak rumoh, nyoe ka sering lôn peugah lam pidato, tapi lôn ulang inoe bak droeneuh lé keupuho hana teupeue. Na keunong keujadian daerah kamoe teungku. Aneuk manyét nyan i Kuta Krueng ibeuet. Bak bu di Kuta Krueng teungku, 7 thon ka idéh. Meuninggai ayah geuh nyan, geuwoe aneuk geuh nyan. Nama jih ayah tanyoe meuninggai ka tawoe. Ya ucap Samadiyah segala macam ni tu. Karena ucapan terima kasih, inoe na ucapan terima kasih. Nah, karena biasa beudôh lah keluarga, ucapkan terima kasih, karena baca Samadiyah, almarhum ini tu, tinggai tanyoe. Nyan na tu. Nyang beudôh ucapan terima kasih, nyang keu aneuk ureueng meuninggai nyan. Nyang di Kuta Krueng 7 thon, kok geuh ceramah nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah nyang kamoe muliakan, gurée kamoe nyang pimpin Samadiyah, dan teungku-teungku banmandum nyang ka neuluangkan watée, neutinggai keuluwarga, neulangkah bak teumpat kamoe, yaitu untuk membaca sikrek dua, Samadiyah, tahlil, dan zikir dan lain sebagainya untuk neukirim kepada arwah ureueng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah. Ka lheueh lôn deungoe dari phon sampai habéh, walaupun neubaca meusikrek hana rôh, nyai peugah nyoe. Nyan bak ucapan terima kasih langsung icakap. Ureueng nyang rombongan Samadiyah bunoe teungku, meusidroe hai jeuet ngieng watée lé mandum yub. Icukai-cukai, kheun lé Teungku Imum, nyoe ka kanjai lé. Memang teungku, lôn lakée meu'ah, lôn lakée meu'ah teungku mandum. Memang nyang ka lheueh neubaca nyan, lôn hargai. Ha? Lôn lakée sibak Allah. Peue nyang ka lheueh neubaca beu Allah balah. Tapi jujur lôn peugah bak ureueng droeneuh, bèk teupèh-teupèh até neuh. Dari phon neubaca sampai habéh, meusikrek hana rôh dan lôn pih hana kuteupeue peue akan baca. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe lagée nyan ucapan terima kasih. Oh, nyan ipeugah meunoe, na kamoe sediakan bacut ala kadar makanan. Ni, cajik bajeueng mana? Cit meudah-meudah han jeuet lé. Meukutok dudoe ikeu nyang kajak kah jeuet lé han. Ma meunoe ka peugah deuk, ikeu meunyoe nyan haba gadoh deuk keu. Hana meurunoe. Ka jeuet meumada lagée nyan jua, astagfirullah, astagfirullah jua, astagfirullah. Na nyang astagfirullah teungku, kon gren ipoh. Kon aleh ipoh, sinta ipoh ghen kon. Aturan nyang bacaan kan astagh ipoh ghen. Nyoe kon, hana patéh neusimak. Ilôn na nyang pernah teungku punyueng nyoe rab binéh babah ureueng nyan. Geutulak ulée droe ku. Peue ka deungoe? Kon kudeungoe putra baca. Ma putra ka deungoe? Kon astagfirullah, kon astara teuh kudeungoe. Neubayang kiban kondisi manyét. Tanyoe paleng adeueb jeuet keu manyét, paleng adeueb. Malam phon ku, nyoe meuingat adak droen dak lôn, ha? Malam phon jikuk adeueb nyoe. Maka malam phon nyan Samadiyah nyoe beupai-pai, hadam jih cit ureueng dayah teuundang. Nyang ban teuundang nyoe ureueng dayah nyoe Samadiyah tamat, walaupun gohlom tamat, peuduek ju Samadiyah tamat, tiep malam Samadiyah tamat, Samadiyah tamat, Samadiyah tamat. Tiep malam. 250 goe, 232 goe, 231 goe, kulhu sabe-sabe gubah nyoe dayah, nyoe dayah. Dari malam phon tapeuduek, malam phon ku adeueb tu. Ma malam phon nyang teungoh adeueb-adeueb nyan tu. Adam deh na ringan tu bacut nyoe kon geutampa tali malaikat. Manyét teutap protes nyoe, iprotes manyét. Ibeudôh manyét, puam lé geupeuduek lé malaikat, puam lé geutôi tayong lé manyét, malaikat, pun lé neupoh tu. Nyoe malam nyoe keu malam phon. Teuma, Ma malam phon biasa ka na Samadiyah keu lôn hana. Na Samadiyah cit ka deungoe po tai kirim. Nyoe bék sampai tateumé rasa umi ayah yang berbahagia. Maka sabe-sabe taulang-ulang nyoe untuk geutanyoe jeuet tatingkatkan kualitas ileumé geutanyoe. Pat na dayah. Maka jih dayah bék taseurang, dayah bék tapeugah salah, teungku bék tajeuet keu musoh. Dekati mereka, ambil ilmu daripada mereka sebagai perbekalan dalam kehidupan. Mudah-mudahan mendapatkan keselamatan dunia wal akhirah. Amin. Ureueng syik banmandum yang berbahagia, yang kedua bala. Itu yang pertama. Yang kedua bala. Bak bala watée geukirém lé Allah, geutuntut lé Allah, saba. Na saba atau hana, nyoe hana tuntutan di akhirat. Hana keunong tuntutan cit ayah yang berbahagia dari segala hal. Saba artinya serah diri kepada Allah, hana pép-pép ngon manusia. Geutanyoe saba-saba deh. Ada meunyoe pép-pép bak ureueng nyan hana saba. Makna saba hana jiteupeue lé ureueng meusidroe pih, tetap tempat curhat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang keulhèe, yaitu tempat taat. Watée Allah geubri keu geutanyoe lé, beutadan lam até tanyoe. Nyoe keu geutanyoe nyang beuet-beuet, nyang profesi-profesi teungku. Kana ileumé, tadan lam até bahwa ileumé nyoe adalah anugerah, hadiah daripada Allah. Kon trok keudroe. Carông geutanyoe, malém geutanyoe uroe nyoe kon malém keudroe, kon carông keudroe, kon atra trok keudroe. Pane cit atra Allah peusinggah, beutaakui, tadan lam até teuh, taitikeuet lam até bahwa ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe kon meunan, tetap keunong tuntutan di yaumil kiamah. Tuntut nyoe. Maka jih bék salah eunteuk tanyoe di menjelang kematian, ketika sakratul maut akan menghadapi geutanyoe, meurumpoklah dengan ileumé yang Allah berikan, ileumé nyan jipeurupa droe teungku. Nyan jipeurupa droe keu makhluk Allah, na nyang peurupa keu uleue, na nyang peurupa keu kala, na nyang peurupa keu rimueng, jipeurupa droe teungku. Jilaknatlah ureueng nyang pernah geutitip ileumé oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dunia dan akhirat keunong tuntutan di ateueh ileumé nyang ka lheueh tateurimong. Ureueng syik banmandum yang berbahagia, yang terakhir ialah manusia tempat maksiat. Ketika geutanyoe tasadari droe teuh ka lam maksiat, geutuntut lé Allah taubat. Taba yatubu taubatan, kembali daripada kebiasaan buruk kepada fitrah. Inilah nuansa Muharram. Nuansa Muharram ialah momentum hijrah kita kembali kepada jalan kebenaran agama. Berbicara masalah kesalahan, kesilapan, semua kita punya salah dan silap. Tapi, akankah berkekalan pada salah? Akankah berkekalan pada dosa? Tidak. Semua itu ada masa. Tiba masanya kita tinggalkan bandum teungku. Marilah kita hijrah dan kembali bertaubat dengan sebenar-benar taubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Dipeugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Apabila sibarang gasoe maté jih, jikeumbali keu hadapan Allah dalam keuadaan meudesya, fa inna lahu jahannam, maka bloh gata dalam jahannam, karena jahannam teumpat peugleh desya. Desya peubuet laju, hana sempat tataubat. Maka mati meninggalkan dosa, dosa kita bawa kembali menghadap Allah, Allah han geutueng tanyoe. Tanyoe maté dalam keuadaan berdosa nyan han geutueng tanyoe lé Allah, ureueng syik lôn, han geutueng. Mubarô geutueng peugleh ilée desya. Makanya teungku, singoh bék peudaleh keu syaitan. Ureueng nyang pernah berbuat dosa, sadarlah dan kembali bertobat. Kan neukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuk neuh. Aneuk lôn, jangan sesekali engkau menunda-nunda taubat. Geutanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Ayah, pakon, Ayah?" "Karena kematian kita tidak tahu kapan datangnya." Kematian trok tiba-tiba tu. Tiba-tiba ka maté, tiba-tiba ka maté. Ulôn lagée uroe nyoe teungku, maté, meuninggai ureueng meutai-tai meuninggai ureueng. Lheueh meuninggai inoe gohlom lheueh nujoh ka meuninggai saboh teuk, gohlom lheueh nujoh ka meuninggai. Artinya peue? Malek mawöt mantong inan wét. Nyang beusadar tanyoe. Sabab hana watée, tidak ada dispensasi untuk hal kematian. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila ka troh ajai sidroe-droe ureueng han geupeulambat, han geupeucepat. Teuntang nyan, nyang teuntang nyan geucok. Maka jih, watée tajak u rumoh sakét, u rumoh sakét, beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Ya Allah, gobnyan hana lé nikmat. Taeu saudara geutanyoe keunong stroke, maaf ya, maaf. Taeu saudara geutanyoe ka keunong stroke. Nyan peulajaran geupeudeuh lé Allah. Uroe nyoe tanyoe mantong jeuet tabeuet, maaf, nyang ka jeuet tabeuet, nyan dumpu jeuet. Tapi syedara geutanyoe na nyang geujak han jeuet lé. Bukankah itu pelajaran? Karena kesehatan itu adalah nikmat yang dititip oleh Allah. Meunyoe gét tapakai, maka akan bertahan kesehatan tersebut. Taba kesehatan nyan kepada jalan yang salah, maka geucok-cok pulang bacut-bacut, bacut-bacut. Allah geuneuk peusadar tanyoe, karena maté geutanyoe bék puwoe desya. Ngon geubi sakét, amphon desya. Beutôi. Maka jih bék sampai ngon sakét lah untuk geupeugléh dosa. Bék sakét-sakét nyang mengerikan meunan. Kiban cit, tataubat aju nyang na sehat. Taubat na syarat, Bu. Taubat na syarat. Meunyoe lam kitab geupeugah syarat taubat, yang pertama kembali, yang kedua menyesali, yang ketiga berniat dan berjanji tidak mengulangi. Lôn ulang. Syarat taubat yang pertama kembali, yang kedua yaitu menyesali. Pertama kembali, kedua menyesali, ketiga berniat dan berjanji tidak mengulangi. Makna kembali pu, ma, nyoe inoe teumpat maksiet, han tajak lé keunan. Kembali kepada fitrah Allah. Nyoe keunoe, han lé jak keunan nyan. Kembali nyoe kepada jalan Allah yang semestinya kehidupan tentang nyoe, hinoe lôn kembali hinoe. Yang kedua, menyesali. Bu merasa menyesal kita telah buat durhaka di jalan Allah. Bu beutôi-beutôi menyesal hati. Ya Allah, dari hati yang paling dalam, ya Allah, biet-biet menyesal, ya Allah, lôn durhaka keu Droeneuh. Dek noe ka lôn peubuet maksiet, mantong neubi keu lôn rezeki, mantong neubi keunikmatan, mantong neubi kehidupan, neujaga keluarga lôn. Menyesal lôn pernah berbuat dosa, ya Allah. Yang kedua. Yang ketiga, berniat dan berjanji tidak pernah kita ulangi kapan pun lagi. Nyan geukheun taubat dengan sebenar taubat, yaitu taubat nasuha di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Beugeubi-geubi, bék sampai beugeubi peunyakét ilée. Ladôm tanyoe beugeubi peunyakét ilée barô gleh dosa teungku ka geupreh peunyakét. Antum peugah teuk, kok brat-brat geubi peunyakét lé Tuhan. Peunyakét nyang ka ta-alami uroe nyoe, nyan hana meukayée teungku Tuhan geujak peuteuntée nyoe peunyakét nyoe keu kah. Kon. Bék meudaleh keu Tuhan. Memang wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, tapi jalurnya teungku kita yang menempuh. Galak droe teuh bak jalur nyan, geupeuduek keunan lé Allah. Kacok-kacok. Karena buet gét pih geubi lé Allah, keuneuk buet brok pih geubi. Nyang keunan Rahman dan Rahimnya Allah teungku dua. Bék meudaleh, Tuhan meunoe geubi keu lôn, droe teucangklak galak teukeunan. Maka jih meurumpok nyan, jijak keudeh, meurumpok jih. Nyang meunan teungku meutuwah, meunyoe taneuk sikluskan dalam pikiran geutanyoe, bék meupeudaleh keu Tuhan. Jai that dum buet-buet geutanyoe nyang ka salah bak jalan Allah, pajan lom tataubat teungku. Nyoe uroe nyoe, buleuen nyoe, ka nuansa Muharram, buleuen thon barô Islam, lembaran baru dalam Islam. Marilah kita hidup jauh daripada kemaksiatan, dan jauh daripada segala dosa, hiruk pikuk dan suasana-suasana yang tidak baik. Tinggalkan. Kembali kepada buleuen nyang jroh, teungku, nyang suci lagi mulia, dan marilah sama-sama tameujroh-jroh, tameugét-gét. Lam keuluwarga bék na lé selisih paham. Bék cuma gara-gara yaitu hana sabe weuek harta warisan, mubeungéh-beungéh teungku na nyang muthon. Na malam nyoe nyang dong, nyang duek ikeue lôn nyoe pun na teungku, hana peureulée lôn tunyok soe droeneuh, tapi segeralah bertaubat. Tameujroh-jroh. Aduen geutanyoe, saboh meuah, saboh lueng tateubiet. Uroe nyoe ka tameupisah-pisah, ka tameucre-cre bri dulu. Rayeuk that dahsya bak Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kalau saya tidak salah. Nyang dikalon kiban geubi contoh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nyang tapeuputôh silaturahmi teungku. Ngon aduen, ngon adoe, ngon a teuh. Uroe nyoe na selisih paham. Hana peugah-peugah haba. Hana peugah-peugah haba. Mubeungéh. Mubeungéh kon dua lhée uroe. Itée gob meunoe. Teungku, jeuet tamubeungéh untuk tapoh akai? Jeuet. Ha. Beungéh untuk tapoh akai. Bék biasa that lagée nyan. Singoh ngon ubah. Meunyoe hana ubah, tanyoe mubeungéh, nyoe neutuléh mi beuh. Tamubeungéh teungku, tapeukureueng beureukat umu. Ada lain, hana tu. Deungon gurée-gurée nyoe, nyoe syedara tu. Ka lheueh pernah meuturi nyan syedara tanyoe seiman dan seagama kan. Beungéh ngon gobnyan sidroe nyoe, nyan beureukat umu gadôh. Beungéh lom, beungéh lom. Maken le ureuëng beungéh keu geutanyoe, hana tapeugah haba. Ngon hana tapeugah haba, hana meusambong lé jalur, yaitu ngon sesama Islam tu, nyan gadôh ju beureukat umu. Oh, beureukat umu nyoe ka gadôh. seumaken toe peunyakét. Oh, ban seumaken toe, berarti seumaken toe ngon maté. Mai lôn bèk maté-maté, lôn beusehat sabé. Sambung kembali, Teungku. La dakhalal jannah qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureueng peuputôh silaturahmi. Tameujroh-jroh, tameugöt-göt kembali. Tapeugah ju bak gobnyan, "Meunyoe memang salah lôn, lôn peumeu'ah. Tapi ubé lôn teupeu lôn hana salah. Tapi kalaupun memang neupeugah lôn, lôn lakèe meu'ah. Meunyoe jeuet lôn teupeu teuntang toh salah lôn." Supaya apa? Supaya kita bisa memperbaiki, Teungku. Uroe nyoe tanyoe ngon A teuh, singoh tanyoe ngon gob. Seumaken uroe seumaken le ju permusuhan yang kita ciptakan. Akankah kematian yang na di hadapan geutanyoe, Teungku, diwarnai dengan warna-warna yang tidak baik? Watèe maté singoh penyesalan itu sudah pasti. Barangkasoe ureueng maté tetap menyesal. Maka bèk lé tatamah dosa-dosa leubeh-leubeh dalam keluarga. Tameujroh-jroh, tameugöt-göt. Ngon tetangga, tameujroh-jroh, tameugöt-göt. Saling memaafkan itu lebih baik. Ujung daripada kehidupan geutanyoe ketika kembali kepada Allah, mudah-mudahan bèk na lah tersisa dosa dunia yang nanti kita nampakkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ikeue Allah tadong meudahsyat. Meudrop-drop, Teungku, rhot. Meudrop-drop, meudrop-drop, rhot, laju-laju, laju-laju, rhot dahsyat. Dikeue Allah. Ureueng syik ban meutuah nyang berbahagia, lagèe nyan tanyoe meuninggai geucabut ruh nyan geubamok geupopo udép. Óh lheueh nyan lagèe nyan itamong jasad keudéh geupeutreun pasoe lom nyan. Ruh geutanyoe bak jasad keudéh udép lagi, lakèe ditanggung jaweueb lé Allah. Soe po desya dum. Ngon keuluwarga, ngon teutangga. Gohlom seumpat talakèe meu'ah. Pat keuneuk lakèe meu'ah nyoe? Na pernah teuingat? Bèk watèe ka maté ureueng nunggu watèe ka meuninggai, ureueng barô teuingat, "Umai droe hana kurumpok lakèe meu'ah, umai droe." Meunyoe memang geutanyoe han tarumpok lakèe meu'ah, kok jai ka keujadian. Artinya, tanyoe kon ureueng peumeu'ah gob. Maka meunyoe tanyoe tipe kon ureueng peumeu'ah gob, bèk mita salah, bèk mita desya, bèk peuputoh silaturahmi. Tapeugöt-göt ngon dua. Nyoe uroe pih memang ka taeu jinoe saboh macam ka keujadian-keujadian uroe nyoe, nyoe akan ada dampak-dampak nantinya yang mengerikan kejadian. Neukalon di Venezuela bagaimana gempa cukup dahsyat juga, tidak menutup kemungkinan untuk Aceh. Tapeugah, tidak menutup kemungkinan ngon keadaan uroe nyoe carut-marut di media sosial, ya teuh takot geukirém lé Allah bala berikutnya untuk Aceh. Karena ka lheueh geupeugah, meunyoe memang han lé ka deungoe lagèe ata lôn peugah, maka han lé kubi pertolongan dan perlindungan kepada mereka. Han lôn bi lé geupeugah lé Allah. Meunyoe han geubi lé perlindungan dan pertolongan, artinya prehlah bala ukeue nyoe, na'udzubillah. Ha, teupeue nyoe. Peu kheueh akan menyusul ie nyang cukup raya lom sigoe teuk disusul dengan gempa? Ilôn yakin lôn angén lé phon bu. Ngon angén jibapo rumoh-rumoh mandum, nyan baru gempa teuplah bumoe, nyan sang ka sadar manusia bak masa nyan. Neukalon di Venezuela watèe ka lagèe nyan, bu. Nyang hana ureueng nyang hana teumakot, hana ureueng nyang hana meuratéb. Nyoe sigohlom keujadian, jak peupeunoh tempat-tempat ibadat, tempat-tempat pengajian, tempat menimba ilmu pengetahuan agama. Mari hantarkan aneuk-aneuk geutanyoe, Teungku, supaya mereka terbiasa dan menjadi kebiasaan dalam kehidupan mereka selalu dinaungi dengan warna-warna agama. Bèk beungèh keu ureueng ba agama. Nyoe dari jinoe keuh, maka ureueng sibam dua sigoe teuk 10 jaroe tu ulèe, geutanyoe nyang ka na lam dayah, marilah. Apapun kisah dan ceritanya, pertahankan santriwan dan santriwati. Demikian kepada gurèe-gurèe kamoe yang menetap sinoe ataupun yang niat seumeubeuet sigoe-goe keunoe, mari sama-sama kita jaga dayah nyoe, tempat nyoe. Mudah-mudahan kiban geutanyoe bina tempat nyoe merupakan kebun syurga. Demikian watèe maté geutanyoe pun beuneutempatkan lé Allah di dalam kebun syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.